Tua hi alhung kadol a kichai ding tai. Mattress jong hi a size kitoh lou, kamu apha pha hon a, avat lai lai hi janpon kaban jop be be hon ei bou e o. Post boy ti leu ha. Na um nai lou ta, lupna kisem pa. Mistri hon lupna nei poi, thil keu nei poi tiu hi dih mong mong. Mi thil sim sim jek, ei thil la um kha mong mong lou. Tua vang hi, ata ta su ram, ale asip lou phat an ju kit dam ki thei lou. Ka sim ta kai ka ju. Tua hi. Alhung kadol a kichai ding tai. Chule le anung lang, khon tarap lang ti ding hi na. A size le, avai hi feet 5 hi in, adung hi feet 6 le keh. Kei dei dan tah a kasem hi. Kaloinu sao asa a. Avanga chu lupna hi sao le nom. Hiche hi o, tua hi light ka ngai hin light ahung vah tan, tua hi alhung peh kadol le kan do chai ahile, kangkal khum kivat nalai, pati ho kivat nalai, ban le rong ho nu ding a. Nini lang kivat nalai de, chen chu hitan te o. Lupna chu kasem chai uvin, tuhin a first na dingin color kape tauve, rong. Ma hin he kha uva. First coat. Tua hi first coat rong kanu lai tai o. Themna sahna avam. Kaloipa thilsem hi. Ei, chi asem ding ang hi. Kei kachao lou le thei lou. Ajeh chu. Sem bul abul a pat chaina chan kei kachao. Koma kipen lou le nom lou. Dialogue ga ga. Dialogue kahet ha. Themna kisahna am. Them kakisah lou vang hoi kasa. Pha mei mei na he. Them kakisah thou nai. Koima chan la kiphah lou vang ana. Mi bol chan chan kibol lou vang ana. Ti chu color full jo e kap sang e. Tua hi asung lang. Ai, tu ka khai la ka la wala. Lai thi na to na nao. Tua hi anung lang. Achaina le na. Lai chu nu lo le. Oi, kit lo chu. Rong. Ka rong kichu jo nang kin le rong. Rong. Ami na not bo chu. Ka tei na le ya ha ma ngai na pi le kam kam. Ka tei na le lo le chu ha ma ngai ya. Ka tei na. Kono? Kono? Hello guys, tuchun lupna chu arong jong akinu chai in, akisem chai in, kangkal khum jong kasem chai in, kadom lut tauvin. Kadop lut na ho vang chu video kan la tapon, hijongle tua hi kado u ahitai na. Insunga, masanga chu tula kalup jiu hin, tua hi lupna, Pathen jal in kisem doh tan. Ga veu te o khat ve. Chulai aning lang ahi in. Ajing thim in akimu thei ve pon na. Pon pha ho, ahilou le mattress ho kipha chai tai. Chi, ka loinun bona ready sa ko tai, kangkal vang hi kichai deh nalai na, hoilou. Kimo khai khai hi, athah le kichoh jou lou lai. Tah hi kangkal jong vat nalai. Mattress jong hi a size kitoh lou, kamo pha pha hon a. Avat lai lai hi jan pon kaban jop be be hon ei bou e o. Mattress jong kinei lou lai. Na lupna kisem doh. Ahi bou ve. Chu hoi o. Kangkal khum. Kangkal hi akikhui a hile. Feet 6 le keh khui theina dinga chu. Kate toh chana. Katan ahin. Athing jong hi lhinglel ding chet. Na kasem doh. Na kasuhtoh a, katoh na na hi bou ve o, guys. Hichan chu hitante o le, tuchung lupna. Kahin sem patna patna, chei chan gei video neocha cha hijongle kahin koikhom ding ahin, lungset tah in nei vetpeh uvin ti chu. Kahin seinom le kahung taona nom ahi o. Mi din macha hijongle keiho dinga man tamtah ahin. Akijen dan dan chu sum le pai neilou pet hijongle. On pet ahin, chutah le, kakhut jong ahung damdoh tah jeh a chu, ol ol a kahin kisem a, kahin toh a. Tua hi in mun a, insunga lupna neilou kihi jeh a, kisem doh a, kidoh thei ahin, chu jouse hi Pathen jal ahin, hijeh chun Pathen thangvahna ipeh uve. Hichan chu hitante le, video nave jouse nabonchauvin, ana damsel cheh tauvin.